Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu atleta ne'ebé partisipa iha jogu Kupang Indonézia nafatin hatudu komportamentu nune'e bele hamorin Timor-Leste nia naran iha mundu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o ezijénsia ne'e ba jornalista bainhira remata halo enkontru ho atleta sira iha kantina matak Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Tersa ne'e. Nia dehan manán ka lakon la iha problema. Importante mak atleta hatudu nafatin dixiplina no komportamentu di'ak. Joven sira-ne'e, labarik sira-ne'e, iha grupu rua, taekwondo, ke bá to'o Kupang partisipa iha torneiu ne'e, NTT nian, provínsia NTT. I sira lubuk ida besik 100 resin. Prezidénsia fó tulun balun para sira bele bá. Ha'u rona ho todo komportamentu di'ak i simu prémiu lubuk ida oioin, barak loos, sira raup. Maibé, ha'u hatete, manán ka lakon, ne'e di'ak, para ita ida kontente, maibé liuliu atleta sira, desportista sira, labarik sira, sira bá ne'e. Primeiru sira bá pasiar, bá pasiar to'o Kupang. Segundu, fó hanesan kbiit, inspirasaun ba sira, kontente. I kuandu sira hotu-hotu komportamentu di'ak, ha'u rona komportamentu di'ak, ne'e mós Timor nia naran mós di'ak. Iha sorin seluk, responsavel Taekwondo KONI Timor-Leste, Oscar Lúcio hateten, ohin loron marka prezensa iha Palásiu, hodi hato'o ba prezidente kampeonatu ne'ebé mak sira tuir iha fulan Jullu ne'e. Ohin loron, ami marka prezensa ne'e, ami husi Klube Dojang KONI Timor-Leste. Ami mai hato'o relatóriu husi ami-nian kampeonatu ne'ebé ke ami tuir iha fulan Jullu. Kampeonatu Internasionál Kajati NTT Open 2024, ba daruak nian. I rezultadu ne'ebé ke ami hetan, Dojang KONI hetan medalla totál 30 medalla. Medalla osan mean 16, osan mutin hitu, i osan metan hitu. Emerenciana Pinto, STL News.